Ban ruac jɔw cɛɛt ni da̱ŋ rɛw. Cɛɛt in nhiam, cɛɛt 103. Kɔn mal a liŋ, go̱o̱r ɔ bɛ tiɛm kɔn. 103 ɔ tɔ̱, tut kɛl ɛ tut mi bo̱r, tut kɛl ɛ tut mi kuac bo̱rä, tut kɛl ɛ tut mi ca̱r. Kɛn tut da̱ŋ diɔ̱k ɔ tɔ̱, cikɛ rɔ der tek rɛy duaar. Wakɛ wäär, la luny ɛ wee bee go̱o̱r rɔ dee kɛ cam, kä rɔ̱diɛn ɛ gaŋ. Kɛ kɛn lɛtkiɛn ɛ tuum. Thilɛ gua̱a̱th mi jek, luny kɛ jɛ. Wa one time, ci luny cɛ wi̱cdɛ wä la̱a̱t. Cɛ wi̱cdɛ la̱a̱t, cɛ ben kä kɛ. Cɛ kɛ jiök ɛn ŋäc yɛn mi lan a go̱o̱r ɣän ɛn, di cam kɛ wäär kɛ jɛ. Ŋäc yɛn ɛ, ci ca jiök kui̱nɛ. Cɛ wee yɛn la thɛɛk ɛ bo̱r ɛmɔ. La waŋda riaw kɛ wäär ɛlɔ̱ŋ. La ɣän täämɛ päl yɛn ɛ camä jɛ. Yɛn nɛy ti kɔŋ rɔ thilɛ mi go̱o̱rä kä yɛ. Ɛ jɛn kui̱ kɔ la waŋda riaw kɛ wäär, buaydɛ mi di̱i̱t mɔ ji̱ lo̱k ɛmɔ. Ɛn cɛn yɛ go̱o̱r ni jɛ. Ca wä, ca päl tum bo̱r, cɛ tum bo̱r cam. Kɔr ni̱ni cɛ nyɔk ɛ ben. Cɛ thɛny car cɛ jiök ɛn cɛn i̱ go̱r. Kɔ ji̱n coli lɔ̱ŋ kɛ wäär ni cɛn i̱ den nɛn kɛ wäär. Therefore, thɛkɛ kuac bo̱r kɛn mɔ biɛl kɛ dee tɔn bo̱r tɔr la jɔjɔ. Cɛn a go̱r. Jɛn, go̱o̱r mɔ kärɔadɛ. Ci thɛny car a pal thɛny kuac bo̱r, ci thɛny tuŋ kuac bo̱r cɛ cam. Kɛ cäŋ dɔ̱ŋ, kɛ cäŋ dɛr, cɛ ri tuŋ car. Cɛ tuŋ car cam. Luk kɛn thɛɛk da̱ŋ diɔ̱k ɔ ti, la bap kɛ ni kɛ duaar, kä cikɛ duaar kɛn diaal. Thɛɛk in nhiam in bo̱r, ci duaar, kɛ ɣöö thop kɛ ni jɛ. Ci na agree kɛ ɣöö ba thop. Nɛy tin dɔɔr thɛŋ kuac kiɛ tuŋ kuac bo̱rä kɛnɛ tuut in car. Kɛ ɣöö di number one dee kɛn thiec ɣöö nɛnɛ kä mëë nyieeny kɔn diaal kɛ wäär ni kɛn nɛy päl ɛn ɣöö nɛnɛ i̱ go̱r ni tuut ɛ bo̱rä. How come di yi bi lar go̱r in tuut ɛ bo̱r mɔ kärɔadɛ kä cäŋ i̱ dan ci ni a tɛk kɔn diaal. Kɛn ɛ lar. Okay, cɛ wä. Mi ci kɛn tuŋ bo̱r jɛ cam kɛ, mi cɛ ben kɛ cäŋ dɔ̱ŋ cɛ tuut in car bi jiɔn go̱r in tuut ɛ tekɛ biɛl di bo̱ri. Cɛ ni go̱r. Ɛn ɛ dee thiec ɛ tuut in car wun nɛ ji̱n pan ci lar go̱r ni tuut in bo̱r kärɔa. Why ɛŋu ci lɛ wä go̱r tuut mɛ walɛ? Kä pan ci lar go̱r in tuut in bo̱r. But ka̱n ɛ thiec inɔ. Ca nyɔk ni jɛ kämɛ. Mɛni mëë cɛ tuny car cɛ bi cam. Nɔmɔ ŋu kɛn cɛ ni ti̱ti̱. Ci ɣöö kɛ ti ji̱ tuɔɔk ala thuɔɔk ala ley cikɛ ruac. Kɛ ti go̱o̱r kɛ ni wä bi na rɔ̱diɛn ŋi̱eec kɛ kɛ. Ko ji̱n ci rɔ bi ja pɛl kɛ mi nyun nyun. Kiɛ yɛn naath ci rɔ bi jakä pɛl kɛ mi nyun nyun. Ko yɛn naath mi jɛ liɛn kɛl. Dak mi la yɛ mal ɛ tiam. But mi ca yɛ däk ɛ piny, dee ji̱ go̱o̱li, mi ca yɛ ji̱ go̱o̱li ba yɛ yik tiam, ba yɛ näk go̱o̱li, go̱o̱li. Kä min di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ ŋiɛth. Ji̱n cäŋ bum puɔ̱nydu, luäŋ ɛ ko̱r kä ŋiɛthu kɔcɛ. Dee ji̱ näk ɛ ram mi kui̱ buɔ̱mdɛ physically, but di̱t buɔ̱mdɛ kɛ ŋiɛthɛ. Ci rɔ bi jak ɔ ba jɛ convince kɛ weak reason. Gɔaa bi future bi predict. Kä bi min lot ram mɔ ni jɛ bi ŋa̱c ɛ gɔaa. Ci ley ɛ tɔ̱ mi ci ɔ dak pɛliɛn. Dee kɛn ŋa̱c ram ɛmɛ, ram ɛ kɔn nyieny kɛ kɔn diaal kɛ nhiam kɛn lar ɛ go̱r ni ŋak kuël ɛ wä lar after. Ɛ jɛ thɛ gua̱a̱th mi jek ɛ kɔn. Kä cu thäm bo̱r naŋ cu nyɔk wä go̱o̱r thäk mɛni nyɔk. No, ci nɛy bi allow. Mi cikɛ mistake ɛn nhiam lat cikɛ rɛwdɛ cikɛ ni dee nyɔk lɛn. Therefore ti tɔ̱ kɛ nyi ŋi̱i̱c kä ti ŋi̱i̱c na rɔ̱diɛn kä ci ɣöö kɛ ti tuɔɔk la thuɔɔk. Go̱r nɔ ŋi̱eeckɛ na nɔmɔ ca̱a̱t kɛ ni jɛ ko ti na ti human being ni ti ti thi̱n ti jɛ la human being in human form, but ca̱r in ɛ ca̱r ɣɔ̱ɔ̱k ko yaŋ IQ de kui̱. Ram min ci nɔmɔ mi ci ŋäc ɔ ca̱a̱t kɛ ni jɛ nikɛ yaŋ. Cɛɛt ɛ rɛwdɛ ɛ cɛɛt mɔl. Dɔ̱ŋ ci kɔn liŋ guɔ̱n ti ŋuan. Ɛ wa, one time ca wan jak. Ɛ lony wun ɛ wä cuɔl ɛ mul. Go̱o̱r mi̱eth ko cɛ jiök mi wä te cɛn mi wä te ci mul cɔl bi cam. Kuamɔ mi cɛ mul wä cɔl ɔ cɛ mul jiök go̱o̱r lonyi go̱o̱r kuäär lonyi. Go̱o̱r ruac kɛ ji̱. Jɛn go̱o̱r bɛ ji̱ ka̱m kuäär. Mi ci mul ben ni kɛ copdɛ. Luaak kɛn lony rɔɔdɛ la pal piny kɛ näk buɔthɛ. Yuɔrɛ yuɔrɛ. Cuɛ ji̱thɛ kac. Mëë ji̱thɛ kac kɛ ji̱ kɛ mul te cuŋ kɛ rɛt cu mul rɔ mar bar yɛ kac raar. Mëë jɛ kac raar rɔ ca gar mi jiök wär kɔɔr wä noni. Guamɔ mi cɛ wee yɔ. Cɛ mul jiök go̱o̱r kuääri. Wa kuäär min cɛ dee cam cɛ ji̱th ŋok. Cɛ wee jɛn ji̱th go̱o̱r ŋok jɛ ko bi kum kuäär kä bi kul ro̱ŋ thi̱n. Ya, cu mul cuɛ wä lɔcdɛ. Cu mul cɛ nyɔk loc jɔk kɛnɛ wan. Mɛ ji̱ kɛ cop luaakɔ. Ci loc rɔ nyɔk yurɛ. Mi cɛ rɔ yɔr mɔ ɛ wä kac raar ca juɛl ɛ kac. Ca juɛl ɛ ŋok. Ci loc nyɔk jiökni wä rɔ nyɔk kɛ cuɛl. Jiök ɛ wan. Ci yan wan nyɔk wä. Mi ci wan wä yɔ. Cɛ mul jiök ɛ kuäär bi rɔ nyɔk. Wa kar mar kuäär go̱r miɛthä. Cɛ ji̱thɛ kac nin kä cɛ juɛl nyɔk kac in täm. Cɛ wee te diaal i̱ wä täm juɛl ŋok ni kɛ go̱r jɛ ni bi nyuur wi̱i̱ kɔam thilɛ mi bi ji̱ lɛ pen nyuur. Ji̱thu jɛn cä la̱r go̱r bɛ kum kuäär du la̱thin. Juɛlu ɛ wee ci kɔm, ci nyuur cɛ bi lɛ jiɛɛk bi nyuur ɛ gɔaa. Cɛ wä lɔc mɔl. Ɣän min ci mul ben luaak nyɔk. Ca mul ca bin cam. Guamɔ ca garam ca jak. La wee mul wee thal wee ŋa̱t den nuɔ̱ŋ. Ca jiök yɔ nɔni kuath a gölkä. Mi cɛ wä lat ɔ ni cɛ kuath wä cam. Ca jiök kä kuath jani cɛ wä. Wä kä ram mi dan mul te ŋiɛth. Kɛ wä täŋ kɔn ni ci lɛt kä jɛ. Ci juɛl ɛ ŋok ci ji̱th ɛ kac kä ŋot ɛ luny ɛ jɔk. Mi te ŋiɛth ɛ la thuɔ̱k. Cɛ dee luny jɔk. Thilɛ ŋiɛth mi te wi̱i̱dɛ mi cɛ jek. Cɛ wä lɔc luɔ̱ny ɛ la thuɔ̱k kɛ wä tin ca la̱t mi ram mi te ŋiɛth cɛ kɛ dee la̱t. Ti ti kuakä la̱t kɛ ŋu ci ɣöö cɛ tuɔɔk kä luny kɛnɛ mul kɛ wan. Kɛ cɛ ni ti ŋi̱i̱c na rɔ̱diɛn kɛ kɛ. Ko ji̱ raan, mi ca ji̱ nyuɔ̱th mi nhiam, riɛk nhiam, bi kan la lesson. Ci rɛwdɛ bi jak bɛ tuɔɔk. Mi ci rɛwdɛ tuɔɔk, cäŋ diɔ̱ɔ̱kdiɛn ci dee nyɔk jap bɛ. Kui̱ ŋi̱i̱ckä. Jɛn in tëk cɛɛt la yɛn a liŋ ɣöö la wanɛ nɛ. Ji̱n i̱ ci raan mi cɛ ji̱ betray kɛ kɛɛl, cu moc kɛ chance. Therefore, mi ci jek in yiër wacɛ, you don't need ɣöö bi man ni yiër kɛɛliw to prove it that ɣöö nɛnɛ i̱ wacɛ. Bi ŋa̱cni kä kɛɛl ɣöö nɔmɔ jiäk. Cä bi lɛ wä thi̱n. Ti tëëkɛ nyi ŋi̱i̱c kä ti ŋi̱i̱c na rɔ̱diɛn kɛ kɛ. Therefore tëëkɛ human ti tin human form. But tëëkɛ kɛ ŋi̱eth leni ti ci duɔ̱ɔ̱r marɔ lɔc ran. Tëëkɛ thought. Kä tëëkɛ gua̱a̱th mi com ni ɣöö too much extreme thought, thought mi thɛ pek. La guic kɛ ciɛ dak pɛlä. Tëëkɛ mi dee thought kɛn mi ca dee thought tëëkɛ diaal kɛ nyi ŋi̱i̱ckä. Go̱rɛ jɔ kamɛ jɛ kɔn kɛ ɣän raan bi lɛ wä lɛn thi̱n. Kä min ci jek rɛy tëëkä kɛn rɛy tëëkä min kɔn thi̱n. Kɛ li̱w kɛ tëëk ɣɔr ruɔ̱n bi tuɔɔk ɣɔw wä nhiam. Thank you.